Арҵаҩы изанааҭ ари акырӡа зҵазкуа, иԥшьоу усхкны иԥхьаӡоуп. Ахәыҷ иааӡараҟны аҭакԥхықәра зцу имариам азнеишьа ҷыда зҭаху занааҭуп. Изызҳауа аҿар амҩа иаша иқәызҵо, адырра рызҭо арҵаҩцәа жәларбжьаратәи рзанааҭтә ныҳәамш рыдиныҳәалеит атәыла ахада Бадра Гәынба. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәзанааҭтә ныҳәа. Шәнапы злаку аус иацу аҭакԥхықәреи аҿар реиҵааӡараҿы ижәбо аџьабааи рзы аҳәынҭқарра анапхгара рыхьӡала ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Шәара шәоуп изыбзоуроу уаҵәтәи аҳәынҭқарра аԥеиԥш. Избанзар, аҵарадырра иналаргаланы шәҵаҩцәа ирылашәааӡоит аԥсадгьыл ахь агәыбылра, амилаҭ хдырра аизырҳара, аԥсуара аиқәырхара. Шәара ишәааӡаз Аԥсны аҵеицәа роуп аԥсадгьыл ахьчара анаҭаххаз зхы имеигӡакәа аиааира ду ҳзаазгаз. Шәара шәоуп изыбзоуроу аибашьра аамышьҭахь ҳашколқәа рыжә ахамкыз. Иуадаҩу аамҭа шыҟазгьы, шәара шәгьежьит шәзанааҭ ашҟа. Аҵарадырра аусхкқәа иахьа аҳәынҭқарра лымкаала ахаҵгылара знаҭо ахырхарҭақәа ируакны иҟоуп. Аҳәынҭқарра ҿиаларц азыҳәан иҟазароуп адырра ҵаула змоу, зыхдырра ҳараку, зыԥсадгьыл бзиа избо аспециалистцәа. Урҭ рааӡараҟны арҵаҩцәа рлагала шьарда ирацәоуп. Арҵаҩы имшныҳәа аҳаҭыр азы атәыла ахада Бадра Гәынба иусԥҟала Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп ԥшьҩык арҵаҩцәа. Коӷониа Карина Сергеи-иԥҳа, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи ашкол аурыс бызшәеи алитературеи рырҵаҩы. Арамиан Александр Александр-иԥа, Алықьса Агрба ихьӡ зху Пицундатәи аҩбатәи абжьаратә школ абаҩрҵәыра рҵаҩы. Ҭаркьыл Залида Гьаргь-иԥҳа. Саҭикьан Амалиа Назар-иԥҳа, Гагратәи абжьаратә школ аномер 3. Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа адныҳәалара ҟалҵеит арҵаҩцәа рышҟа. Лара иазгәалҭеит арҵаҩра ари иалкаау ҳазшаз ауаҩԥс ԥсабарала илаиҵо ҟазшьаны ишыԥхьаӡоу, арҵаҩра азанааҭқәа зегьы ишраԥхьагылоу. Аҵареи ааӡареи ирымҽхаркуа аҭакԥхықәра еиҳау егьыҟам. Ҳаҭыр зқәу ҳарҵаҩцәа! Шәара шәоуп аиааирагаҩцәа рбиԥара зааӡаз. Аҳәынҭқарра зыргыло абиԥара аҵара дзырҵаз. Шьала иаагоу ҳхьыԥшымра, иахьатәи амш, уаҵәтәи аԥеиԥш, еиҭа шәара шәнапы иануп. Ҳаԥсуа рҵаҩцәа, шәара шәџьабаа аҵаулареи аҭбаареи амҽхак шәага-загала ҳәаак иузҭагӡаӡом. Арҵаҩы имш инамадан зусура ҭакԥхықәрала иазнеиуаз, џьабаа акырӡа ирацәоу, инеиԥынкылан акыр шықәса ламыс цқьала аус зухьоу 10-ҩык арҵаҩцәа ирыхҵоуп аҵарадырраҟны ҳаҭыр зқәу аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа. Аныҳәатә мшы азгәаҭараҟны еиҿкаан ашкол хәыҷқәа рықәгылара. Арҵаҩы, 40 шықәса амра ныҟәызго, аиашеи амци лзырго, угхазар иашоу, уиаша назыгӡо, угәы уҽанызҵо, уахькамԥҳаша узырбо. Арҵаҩы, ари ажәа иацу аҟәандара, ушықәсқәа акыр уанынҭыслак ауп аилкаара ануоуа. Аԥсҭазаара иацу ауадаҩрақәа уриааиратәы, ахагәрагара узҭо, узырӷәӷәо, анаҩс, ԥшьаала зылаԥш еснагь уԥсҭазаара иацу, уеихьӡарақәа еигәырӷьо урҵаҩы. Абри зегьы иаҵанакуеит ауаҩы мчыла иузиламҵо, ԥсабарала иныҟәиго арҵаҩра. Симон Басариа ихьӡ зху Очамчыратәи ашкол-интернат 30 шықәса инарыцны амаҵ азызухьоу Бела Платон-иԥҳа Ашәԥҳа иахьа Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ лхырҵеит. Ахәыҷ иааӡараҟны ихадарақәоу рацәоуп, зегьы ирыцкуп, урҭ рызнеишьа адырра ҳәа азгәалҭоит. Арҵаҩра знапы алаку зегьы ирыдысныҳәалоит арҵаҩы имш. Агәабзиара рымазааит, ргәамч иалаҟаны ус иҟалааит. Арҵаҩра амҩа уанықәла, арҵаҩы адырра имазароуп, уи акы. Насгьы арҵаҩы ахәыҷқәа бзиа ибозароуп. Акәымзар, уаҳа ус изуӡом ашкол аҿы. Адырреи ахәыҷқәа рыбзиабареи дыннакылоит арҵаҩы ашкол аҿы. Аныҳәатә мшаҟны иалкаан рыхьӡқәа ҳәан 2024–2025 шықәсазтәи амаҭәартә олимпиадақәа рҿы аиааира згаз ахәыҷқәа азыҟазҵаз 23-ҩык арҵаҩцәа. Алхас Ԥсардиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.